Mubunge wa gicigo gia Tigania East Mpuru Aburi nameneretie mwitire jwa ngwataniro ya Azimio la Umoja jwegie kinya mucemanio ya gisiasa. Aburi augite iji ni njira ya gucokia Kenya siasene na kagita gaka ni gakurukire. O ringi nariritie nteto ciegie mpithukiro ya uria wari minista wa ukaria bwa ndene niwe Daktari Fred Matiang'i, akiuga ni itagaria ria kuretera Akenya ngaukano na butiagiri. Aritie jaja kiri kigomano gia kunenkanira form cia basari gicigone kiu kiawe gia Tigania West. Mukiri wa Mithika na nteto iji. Mubunge o Tigania East Mpuru Aburi nameneretie bunene kira kwinja mewe ikira Kenya ugua na kureta ndwa na rumena ati atikao kuma ki rutere ruregani na thirikari. Unatisha Wakenya ya kwamba wewe unakuja kushikwa na polisi. Tukiangalia zile makamera zote, tunaona watu wawili, lawyer na wanasiasa. Lakini wale polisi ambayo wasemekana ya kwamba wanakuja kushika wewe, wanakuja kuweka wewe ndani, hatuwaoni. Kwa hivyo hiyo matisho ya kutisha serikali, sisi Wakenya tumezoea hiyo ujanja. Na huo ujanja ambao ulioko nao, Bwana Matiang'i, rudi nyuma. Wakati uliisha, huu ni wakati wa William Samoei Ruto. Ile ilikuwa ni mpango ndio Wakenya wapigane, ile ilikuwa ni mpango mbaya. Hakuna vile polisi inaweza kuja kwangu wakose kuonekana. Hakuna evidence yoyote eti ya kwamba polisi walienda kwa Matiang'i. Nkuruki Aburi augite utwi mutongeria athuri na kura abati kuromba rutha kuma ki muntu no uriku, rotirimana kana kuritaniria ngui na rais ura athuri, nontu ibaegi rutha ruu na inya ni aringi kura bara babacalire. Mimi, wananchi wa Tigania East walinipa ruhusa ya kufanya kazi na serikali, ya kwamba nasikia jana Jalango alipokwenda kumwona William Ruto, alipokwenda kwa mkutano ya ODM kule Machakos, walimfuruta mheshimiwa mwenzangu wakamtupa nje. Hiyo ni njia mbaya na aibu kubwa sana, na sisi tukiwa Wameru tunakashifu hiyo matendo ambayo ni matendo mabaya. Kuringana na Mpuru, maandamano yara yaitite na mbere kubangwa na kubwithwa i rutere ruregani na thirikari batongeretwe i mutongeria wa Azimio Raila Odinga, i mubango yocokia Kenya muthutirene jwa gisiasa. Hakuna maana ya kupigana na serikali. Kama wewe ulishindwa, ulishindwa. Kaa chini kwa miaka 5. Lakini sio kuniambia John Paul Mpuru Aburi eti ya kwamba tulikuwa Azimio, twende maandamano. Niandamane, alafu mwananchi wa kawaida aendelee kufa? Kama unataka maandamano, ambia msichana wako kwanza aende maandamano, ambia kijana wako kwanza aende maandamano, ambia bibi yako kwanza aende maandamano, ambia nyanya yako kwanza aende maandamano. Lakini sio wananchi wenzetu wa Kenya kwenda maandamano, watu wakufe. Nimekataa, kata, kata. Mimi katika nchi yetu ya Kenya na support amani. Na amani hailetwi na fimbo, na amani hailetwi na mawe. Amani inaletwa na maombi. Amen. Kwa hivyo mimi naambia Mheshimiwa Ruto, usihangaike, usistuke. Tulijaribu mwaka wa 2022 kumng'oa Ruto, tukaenda Azimio, tukapiga kura zetu kwa fujo. Ruto akanieleza, "Mpuru Muntu Aburi, nitapanga nyinyi," na akatupanga akiwa Mansolo. Kama aliweza kutupanga akiwa Mansolo, hata 2027 rais wa nchi yetu atakuwa ni William Samoei. Na kenda kuthiria mathina ya ukaria ndwanda cia Tiania. Indarombire training school ya GSO, na baria twinio ya kuturomba tubae kithaka. Turenda rwanda ruu twike GSO kuo. Amwe nabo nameneretie bunene Dilaso guntu kuu, akiuga mathina ya ithaka guntu kuu yataba'ikitie buru. Njena turuta ngugi nwe. Nontu ya kithaka kiu ngucokia GSO. Ai kunte kiona, ngakiona. Na riria tweka GSO gaitia u, maitha akea ringi. Ago maitha ringi. Na mantune yegie siasa cia Tigania East. Na ninamwambia asanti William Ruto kwa ile kazi umepatia Kabeabea siku ya leo ya kunusa vitu ambavyo zimekuwa vikiwa vibaya. Ankumucokeria nkatho nontu bwa akwa Kabeabea ngui, namwere ngui igoro ya kununkira into biria biiti bithuku, akanunkaira kama giki kithuku, kii kiega. Mpuru aritie ya igita ria kuyukia form cia mbasari ira kaitene ka nkurani na miaka ya au kanyuma ciuthuraniritue cienine ki wandi cionthe itano cia Tigania East. Wathana utethakia Mpuru kampeni, uriciria ukareterwa cheki nyumba, uti ntu akiriku? Ni bwontu natangasa ndauga into bia Tiania East bikanankanarwa muthenya barikisi. Waigua lui? Muthenya ati ati, na ndawa ntiathura Mutiania o ruguru wa gatigati na Gaiti twi gintu ki? Amwe nabo kuringana Mpuru. CDF irinenganirwa na wingi bwa antu, wingi bwa mbio. Riria ukomara uwe, wita uringe kura Igembe, ucoka uringire Isiolo. Uwe ukwinga maendeleo ndene Tiania East wike Isiolo. Nunthikiira? Kwou giki na maana akiakutha kura eku uringire Isiolo. Na ukareta ndene e CDF e Tiania East. Baatwi utiona CDF, no Isiolo. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika. Ni tukurombore kiri Mpuru Aburi o kari mamburene ja kweja na basari ntere cia Tigania West na ti ntere cia Tigania East na ti ntere cia Tigania West, ta uria nkugwetete au kabere.